ha'u lori setór privadu tomak iha Timor-Leste, em espesiál setór privadu nasionál nia naran, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu boot tebes ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia rekoñesimentu, konsiderasaun, atensaun no apoiu mai ami iha tempu barak nia laran, mai to'o ohin loron bele realiza fali diálogu ida-ne'e. Ami-nia agradesimentu mós ba Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntus Ekonómikus, Ministru Turizmu no Ambiente, Señór Francisco Kalbuadi Lay, nia apoiu hodi bele realiza enkontru ida-ne'e. Ba Exelentísimu Señór Governadór Banku Sentrál, Doutór Helder Lopes, ami-nia apresiasaun boot ba ita-nia inisiativa, motivasaun no esforsu atu loke dalan ba setór privadu nasionál, liu setór finanseiru, hodi nune'e bele lidera kresimentu ekonómiku ne'ebé reziliente no sustentável. Hato'o mós ami-nia parabéns ba relatóriu ne'ebé ohin fó sai, reflete duni ba ita-nia realidade. Maluk sira hotu mak ha'u respeita, molok ha'u tama ba tema diálogu ohin nian, permite ha'u atu halo lai introdusaun, observasaun no apresiasaun balu iha okaziaun di'ak ida-ne'e. CCI-TL iha tinan tolu nia naran, deskulpa, iha tinan tolu nia laran, buka atu konsolida hodi estabelese kontaktus ho emprezáriu hotu ne'ebé iha atividade negósiu Timor-Leste, timoroan no estranjeiru sira, no mós asosiasaun emprezariál hotu ne'ebé mak iha Timor. Reforsa reprezentasaun CCI nian iha munisípiu sira hotu to'o RAEOA, atu hametin ekonomia lokál no responde ba desentralizasaun podér lokál ne'ebé governu sentrál prepara hela. Halo hela rejistu ka levantamentu dadus emprezariál hamutuk ho SERVE ne'ebé sei la'o hela, atu konfirma atividade sira-ne'e no bele hetan loloos kondisaun empreza sira-nian. Ha'u hanoin bainhira ita la hatene situasaun iha kraik empreza sira-nian, ita bazeia de'it ba rejistu komersiál sira mak halo iha SERVE, no mós sertifikadu sira ne'ebé mak trade invoice fó, ita la iha baze loloos. Tan ne'e mak, ho apoiu Sua Exelénsia Vise-PM nian, servisu hamutuk ho SERVE, ami la'o hela, halo konfirmasaun rejistu iha baze, atu haree empreza eziste duni ka lae. Kategoria empreza boot, médiu, ki'ik, kontribui ba empregu hira, área sira saida de'it, atu nune'e ita bele dadus loloos, atu ami labele ko'alia ne'e ho de'it retórika, maibé ko'alia bazeia ba dadus. Haree ba frajilidade barak ne'ebé mak setór privadu nasionál maioria hasoru, hanesan ohin mós señór governadór sita tiha ona. Falta de kapasidade jestaun, liuliu jestaun finanseira, ne'ebé sei sai problema boot hodi asesu ba kréditu. Ami halo daudaun ona formasaun kontabilidade ba empreza sira ne'ebé mak presiza, ho apoiu fundus mai husi Señór Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus. Obrigadu, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nia apoiu tomak, ami bele realiza ona formasaun kontabilidade bele la'o hela. Ami mós halo advokasia ba membru sira ne'ebé hasoru problema iha sira-nia atividade negósiu. Ida-ne'e sai hanesan ami-nia hahán loroloron, ne'ebé sempre hasoru hodi buka rezolve problema sira ho setór públiku, liuliu autoridade reguladora no autoridade inspetora ka fiskalizadora sira. Organiza fórum no konferénsia sira hamutuk ho governu no mós parseiru sira iha rai-laran no rai-liur. Sai membru permanente, ita tama ona ASEAN, CCI mós hola parte iha ASEAN-BAC, iha mós CPLP, CCI hola parte iha CCPLP, iha KASI, ne'ebé World Chamber of Commerce, organizasaun Kámara Komérsiu Mundiál. Ita-nia governu aprova ona estadu no, deskulpa, ita-nia governu aprova ona no estadu deklara ona atu lidera sai uma-na'in ba ASEAN iha tinan 2029. Nune'e, CCI-TL mós simu responsabilidade hodi lidera no sai uma-na'in ba ASEAN-BAC iha 2029. Preparativu sira komesa halo, no ami konta mós ho governu nia apoiu. Atividade ne'ebé ami halo mós iha munisípiu sira ho forsa, mak demoplot ba área agrikultura. Liuliu ba hasa'e produsaun hare, foos, ne'ebé Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru hatene. Ami lansa ona foos ho marka Mana Boot. No ami mós hato'o ona relatóriu ida ba Maun Boot Xanana, kona-ba dezafiu no solusaun sira iha setór agrikultura iha tinan kotuk, liu ba iha aniversáriu CCI-TL nian ba dala 15 ne'ebé realiza iha salaun enkontru CNE. Karik orsida iha pergunta ka dúvida ruma ba asuntu demoplot, ami prontu atu klarifika. Tanba interesante tebes iha relatóriu Banku Sentrál nian, ita haree pájina 8, Foku espesiál ba setór privadu, dezenvolvimentu setór privadu ne'ebé hatete nune'e: Ekonomia Timor-Leste sei kontinua domina husi setór públiku, ne'ebé gastu governu no investimentu sai nu'udar motór prinsipál ba kresimentu ekonómiku. Barreira estruturál sira inklui asesu limitadu ba finansas, infraestrutura ne'ebé seidauk dezenvolve ho di'ak, merkadu doméstiku ki'ik, no restrisaun regulatória sira kontinua halo impedimentu ba dezenvolvimentu setór privadu. Tanba ne'e, setór privadu kontinua ki'ik, kresimentu modestu de'it, no konsentra de'it iha setór balu ne'ebé produtividade ki'ik, ne'ebé limita oportunidade ba diversifikasaun ekonómika, kriasaun empregu ne'ebé abranjente no kresimentu sustentável. Dezafiu sira-ne'e aumenta tan ho baze produtiva ne'ebé restrita, no kompetitividade esterna ne'ebé fraku, limita espansaun setór privadu ba atividade sira ne'ebé iha valór aas no produtividade boot liu. Iha ne'e friza buat ida importante loos. Setór agrikultura, maske emprega populasaun barak, hetan produsaun no produtividade ne'ebé estagnadu, enkuantu atividade manufatura no indústria sei kontinua menus. Ami partisipa mós iha konsulta sira hodi fó hanoin ruma ka paresér ruma ba governu ba preparasaun dekretu-lei ka lei ruma ne'ebé iha ligasaun ou relasaun ho atividade ekonómika iha Parlamentu no governu, i ami apresia tebes ba governu no mós Parlamentu Nasionál ne'ebé sempre rona ikus-ikus ne'e, rona ami atu bele partilla ami-nia hanoin ou paresér ruma. Ami-nia foku ida agora ba liu mikro, pekena no média empreza, liuliu joven sira ne'ebé mak foin komesa tama iha negósiu. Fó atensaun maka'as ba feto sira ne'ebé mak halo hela negósiu, no mós motiva no enkoraja sira atu partisipa maka'as di'ak liután. Ba programa no planu de asaun hotu, ami-nia planu estratéjiku CCI nian ba 2022, 2032, ne'ebé orsida ami sei entrega ofisialmente ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, no sei fahe mós maluk sira seluk hotu liuhusi plataforma dijitál. Maluk partisipante sira hotu mak ha'u respeita. Maun Boot Xanana hatete beibeik katak Timor-Leste sei iha hela faze prosesu konstrusaun do Estadu no konstrusaun da nasaun. Estadu, ba de'it konstrusaun Estadu, ba de'it órgaun Estadu, Konstituisaun Estadu nian, no nasaun, Estadu, sidadaun ho povu. Ami mós hola parte konstrusaun da nasaun ida-ne'e. Iha konstrusaun da nasaun ida-ne'e, ami setór privadu nasionál sei iha faze de konsolidasaun no adaptasaun. Konsolidasaun, ohin ha'u temi ona buat balun, no sei presiza halo nafatin, maibé ba adaptasaun ne'e sai dezafiu boot ida ne'ebé ami hasoru, no sei hasoru nafatin, tuir kondisaun sira no ritmu negósiu rejionál no globál. Ko'alia kona-ba produsaun, modernizasaun, no seluk-seluk tan. Ami tenke adapta ho realidade ida-ne'e, ne'ebé ami labele sees. Ida-ne'e ami presiza tebes apoiu husi polítiku sira ka governu. Dala barak, ita, governu ho CCI-PL, halo fórum ka konferénsia ba negósiu sira iha ita-nia rain, mobiliza rekursu barak, maibé rezultadu ita seidauk haree. Ita hotu hanoin katak atu aproveita eventu sira-ne'e hodi atrai investimentu no parseria sira. Liuhusi B2B, ne'ebé business to business, ou B2G, business to government. Maibé afinál, buat barak ita hetan maka broker to broker and broker to government. Ida-ne'e realidade ida. Iha fatin ida-ne'e duni, ha'u sei lembra tinan kotuk, Maun Boot Xanana halo apelu ba ita hotu-hotu. Katak em kada konferénsia, fórum sira, ita presiza halo avaliasaun, hodi haree meta saida mak ita atinje. Ita hotu baku liman, maibé ita la halo. Ha'u mós sala ba ida-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u mós sala. Ita-nia rai doben ida-ne'e, bainhira iha problema ruma ne'ebé liga ho ekonomia rai-laran, hanesan inflasaun ba presu produtu sira iha rai-laran, ne'ebé mai husi impaktu ekonomia globál, ema hotu halo komentáriu tanba liga ho ema hotu nia moris. Ha'u konkorda ho preokupasaun sira-ne'e. Maibé parte ida, ha'u sente la justu, ha'u sente la justu bainhira buka fó sala de'it ba governu ou setór privadu. Ha'u lori uitoan ita haree fali ba kotuk ita-nia situasaun husi uluk mai to'o agora. Ita uluk iha ne'ebé, ita halo nusá, no agora ita ne'ebé, ita halo nusá. Ita hotu labele haluha katak ita hamriik fali husi sinzas, husi hakdesa. Esforsu tomak ne'ebé governu halo, setór privadu halo. I balu sempre hanoin katak setór privadu sei la kompete empreza sira mai husi liur. Setór privadu ida-ne'e, setór privadu ida foin komesa. Husi hakdasak, husi dolar hakdasak hamriik ba la'o. Ita kompete ho empreza multinasionál sira. Empreza estatais sira mai husi país forte sira. Ha'u hanoin ida-ne'e ita presiza realístiku uitoan. Ha'u atu husu depois ohin ne'e, será que governu sira ne'ebé troka malu la halo buat ruma to'o ohin loron? Setór privadu nasionál sira ou balu mós seidauk halo buat ruma ba dezenvolvimentu ita-nia rai no kontribui ba empregu? Dala barak ami sente hanesan dezakreditadu no buka fali ita atu fó valór liu ba ema sira mai husi liur. Ha'u respeita tebes maluk sira mai husi liur, ita presiza FDI sira. Kámara Komérsiu, ami-nia membru onoráriu barak husi liur. Maibé dala barak ita tanba la koñese ema husi liur, ema hotu mai Timor, ita-nia emprezáriu boot. Enkuantu haree ba ami sira-ne'e, sé mak Jorge, sé mak Lourenço, sé mak Nilton, sé mak ida-ne'e, sé mak ida-ne'e, la barak sei horisehik, horisehik sei sa'e hela bisikleta, horisehik la'o hein hela ohin sai emprezáriu boot. Ha'u hanoin ita falta de konfiansa ba malu. Ita-nia realidade moris mak ne'e, ita presiza haree ne'e. Deskulpa maun boot, ha'u la ko'alia ne'e ba ita-boot. Ha'u ko'alia ida-ne'e ba ami sira-ne'e maun. Prova ida hatudu ba ita, iha vizita Sua Santidade Papa Francisco nian. Buat balu ne'ebé Estadu seidauk bele halo, setór privadu mak ajuda hodi taka. Ita labele nega. Aero Dili. Klínika DMC. Ho GMN rasik. No mós sira seluk ne'ebé ita la rejista. Maibé kontribui. Iha ne'e ita hatudu katak setór privadu nasionál prontu hamriik ho Estadu iha situasaun sira ne'ebé mak Estadu presiza. Seidauk kontribui buat barak. Maibé komesa mosu i vizibilidade ita haree ona i komesa partisipa. Tan ne'e mak ita Timor ne'e dala barak, ita la'o, ita buka hateke de'it ba leten. Haree de'it buka makarat fulan ho fitun, maibé ita nunka hateke ba kraik. Se bele ita hateke ba kraik, ita hatene uitoan saida mak ita halo ona, ita iha ne'ebé ona. Ha'u hanoin ita hotu hatene no akompaña dezenvolvimentu ne'ebé agora la'o maka'as iha ita-nia rain, liuliu iha infraestrutura, sira ne'ebé ita haree kuaze munisípiu hotu, ohin maun boot Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o tiha ona, relatóriu Governu Banku Sentrál hato'o tiha ona. Esforsu boot governu halo atu bele estimula ekonomia, no fasilita mobilidade ema no merkadoria iha territóriu laran tomak. Parabéns, maun boot, parabéns, nonu governu. Maibé, ha'u husik hela mensajen ne'e ba ita hotu. Se infraestrutura no fasilidade sira-ne'e mak setór públiku, privadu la buka atu fó solusaun ba problema sira ne'ebé sei sai barreira ba investimentu privadu no negósiu, mak investimentu sira ne'ebé agora nonu governu, ho lideransa maun boot Xanana nian, servisu maka'as la hatene kole ne'e, sei sai fali kustu ba Estadu iha tinan hira tuirmai, tanba la iha retornu atu sustenta. Tema ba diálogu ohin mak Timor-Leste, dalan ba setór privadu lidera kresimentu ekonómiku. Tema ne'ebé dezafiante. La'ós setór privadu partisipa kresimentu ekonómiku, maibé lidera kresimentu ekonómiku. Mezmu dezafiante, maibé ami sente onradu ba konfiansa ida-ne'e. No momentu ona ka tempu ona atu ita fiar malu, hodi haree ita-nia forsa rasik. Iha tema ida-ne'e nia laran, iha tópiku ne'ebé fó mai ha'u mak perspetiva setór privadu ba reforma ekonómiku. Haree ba realidade negósiu nasionál, dezafius prinsipais setór privadu, oportunidade investimentu no rekomendasaun ba reforma ekonómika. Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Señores Vise-Primeiru-Ministrus, membru governu sira, señór deputadu, señór Governadór Banku Sentrál, partisipante hotu mak ha'u respeita. Ko'alia kona-ba perspetiva setór privadu ba reforma ekonómiku, ami fiar katak ita hotu hatene saida loos mak akontese iha ita-nia rain. No saida mak ita hotu, liuliu parte governu no parte setór privadu presiza halo. Ami hatene katak ida-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hatene di'ak situasaun ne'e, preokupa tebes, tanba ne'e mak ohin ita hotu hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Ami tinan rua, tinan tolu nia laran, buka atu haree no identifika loloos situasaun ida-ne'e ho seriedade. Ko'alia ho maluk emprezáriu sira, la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé to'o iha nivel munisipál sira, liuhosi enkontru no vizita sira ne'ebé halo hodi haree no hatene. Hosi enkontru no vizita sira-ne'e, ami identifika dezafiu no frajilidade sira hosi parte ami-nian setór privadu, ne'ebé CCI-TL reprezenta, no mós hosi parte governu nian. Ami prepara ona dokumentu ida ne'ebé entrega ona ba Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé bele asina ohin iha fatin ida-ne'e, ami husu mós atu konsulta ho Maun Boot, ne'ebé karik permite ohin ita bele asina hamutuk ida-ne'e. Fahe ba setór lubuk ida ba ita haree. Tanba ami sente dokumentu ida-ne'e la'ós la fiar ita-nia parseria durante ida-ne'e. Maibé ami haree katak ho dokumentu ida-ne'e bele orienta ita-nia parseria bele la'o másimu no efikasia. Ami haree no rona beibeik apelu sira Maun Boot nian mai ami, liuhusi diskursu no entrevista sira. Mai ami hanesan orientasaun atu servisu, atu halo responsabilidade no dedikasaun. Ami la hein despaxu ruma eskritu husi Maun Boot, maibé iha liña ministeriál balu la entende ka lakohi hatene buat ne'ebé mak Maun Boot orienta, mezmu ho despaxu Señór Primeiru-Ministru nia rasik. Deskulpa, ha'u tenke ko'alia uitoan sasán sira-ne'e atu ita bele korrije. Buat hotu iha dokumentu ne'ebé mak ha'u temi, maibé ha'u bele rezumu buat balun ko'alia kona-ba realidade negósiu nasionál. Ohin ita haree Señór Governadór Banku Sentrál nia relatóriu, ita mós rona beibeik, ema dehan katak Timor-Leste merkadu ki'ik. Maibé ita haree komersiante estranjeiru sira tama barak no loke loja ho armazén boboot iha Dili laran, no espande to'o ona munisípiu sira. Défisit komersiál ne'ebé to'o boot tebes, ohin relatóriu ita haree. Produsaun ita-nia rai-laran ki'ik tebes. Produtu importadu sira mai husi liur domina merkadu no negósiu nasionál. Dala ida tan, relatóriu Banku Sentrál konfirma sasán sira-ne'e. Parte seluk, empreza multinasionál ou estatál estranjeira sira mós domina konstrusaun infraestrutura estratéjiku sira. Ho kontratu públiku sira-ne'e, sein iha konsiderasaun ba iha konteúdu lokál. Ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu, tinan-tinan aprova Parlamentu, tama bosok ita-nia bolsu, sai kedas ba liur, husi milhões to'o sentavus. I ohin, relatóriu ne'e mós konfirma. 960 milhões ba de'it produtu, cento e tal milhões ba saláriu sira. Dezafius prinsipais ba setór privadu, tuir ami-nia haree, rua de'it. Ita seidauk fiar malu, no ita seidauk rona malu. Ita fiar liu ema sira seluk duké ita timoroan ho timoroan. Maun Boot hatene situasaun ne'e di'ak. Timor sai vítima buat barak. Se ita ko'alia de'it setór privadu nasionál, ha'u hanoin to'o ohin loron ita seidauk iha kazu boot ida, setór privadu nasionál fó prejuízu ba Estadu ho orsamentu boboot. Empreza estranjeira barak halai husi Timor ho milhões e milhões, até balu prosesu iha tribunál. Ida-ne'e realidade. Katak meiu setór privadu ida, ita hotu hatete katak nune'e, maibé seidauk fó prejuízu boot ba Estadu. Husi ami-nia parte, ami ne'ebé hanaran setór privadu, Kabalu mós hanaran setór privadu mós kontribui ba ida-ne'e. Ha'u mós iha broker, señór Primeiru-Ministru. Ita-boot hatene. Ha'u dehan ba maluk sira, ha'u prefere hein kios ida ha'u-nian duké hein loja boot ida ema seluk nian. Ida-ne'e ha'u sempre aviza ba maluk emprezáriu, muda tiha mentalidade ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u apresia liu tinan inan ferik, aman katuas sira merkadu ne'ebá, fa'an sasán mezmu ki'ikoan, mas fa'an sira-nian. Tanba ne'e mak señór Primeiru-Ministru, ha'u preokupa tebes. Bainhira ita ko'alia ekonomia nasionál, ko'alia setór privadu nasionál, e se ami mós sei kontribui hela hanesan broker, ho tan apoiu polítiku sira balu nian, ita atu konta loos ekonomia nasionál ho sé? Ne'e señór Primeiru-Ministru, ha'u ko'alia atu korrije ha'u-nia an, deskulpa. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak diálogu ida-ne'e sei ko'alia katak setór privadu atu lidera kresimentu ekonómiku, hanesan ohin maun boot hatete halo reflesaun, presiza halo reflesaun duni a sériu, para husi parte ami-nian mós tenke hatene, ami kontribui mós buat balu la di'ak ba ekonomia rai-laran. Ita ko'alia mós dezafiu, dezafiu klásiku ne'ebé ita hatene, lejizlasaun sira ne'ebé ita komesa ajusta ka hadi'a daudaun, burokrasia ne'ebé presiza diminui duni, no ida ne'ebé importante liu mak finansiamentu no nia rekizitu sira. Ko'alia kona-ba oportunidade investimentu, investimentu setór primáriu, agrikultura, pekuária no peska, ne'ebé sei oportunidade boot tebes hodi bele lori setór sekundáriu, indústria no setór tersiáriu, komérsiu, ho ita-nia produtu rasik, hodi garante seguransa alimentár no sustentabilidade ekonómika. Investimentu setór sekundáriu, indústria de alimentus e bebidas, ai-han no hemu sira, ba nesesidade rai-laran, hodi diminui importasaun, no mós bele haree ba esportasaun, liuliu produtu orgániku ne'ebé iha vantajen boot ba ita. Investimentu setór turizmu sira ne'ebé ho karakterístika ita-nian rasik, bazeia ba kultura no istória ita-nian iha rejiaun ida-ne'e. Investimentu sira ne'ebé konsidera estratéjiku hanesan PPP, governu setór privadu nasionál sira, bele área transporte aéreu, transporte marítima, transporte terrestre, jestaun ba aeroportu, portu, konstrusaun, abitasaun ou imobiliária, fasilidade saúde, petróleu, minerais, enerjia renovavel, no seluk-seluk tan. Bele mós, iha desizaun ruma polítika governu nian, setór privadu bele investe mesak. Rekomendasaun ba reforma ekonómika, ami identifika ona pontu fraku ou frajilidade sira. Ami setór privadu rekoñese ami-nia parte, no ami mós haree hetan parte husi governu ka instituisaun ou órgaun Estadu sira-nian. Hanesan mós governu hatene ami-nian. Tanba ne'e, ami-nia hanoin, ita presiza onestu hodi bele lori ita hotu sai husi situasaun ida-ne'e. Ohin husu atu ko'alia kona-ba reforma ekonómika, ho respeitu ba señór Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Koordenasaun Ekonómiku, señór Banku Sentrál. Ha'u hanoin ita presiza deklara ita-nia reforma ekonómika ida. I ami propoin ita reforma ekonómika X, ba inovasaun, produtividade, reziliente no sustentável. Tanba saida mak dehan ekonómika X? Atu ko'a hotu burokrasia sira. Lei no dekretu-lei sira ne'ebé la ajuda investimentu no negósiu. Lae ba broker sira, hametin nia komunikasaun, hametin nia konfiansa, hametin nia parseria atu setór privadu bele duni lidera kresimentu ekonómiku iha ita-nia rai. Ikusliu, ha'u lori maluk emprezáriu hotu nia lian atu hato'o ami-nia apresiasaun aas ba nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ba esforsu tomak hodi hadi'a ita-nia ekonomia. Onestamente, ami hakarak hato'o Maun Boot katak ami la mai atu diálogu ho Maun Boot. Tanba ami hatene katak Maun Boot hatene no sente preokupasaun hotu ne'ebé setór privadu nasionál hasoru. Ami hotu nia prezensa iha ne'e atu fó tan informasaun ruma karik Maun Boot seidauk hatene, no iha membru governu sira hotu nia prezensa iha ne'e, ita bele ko'alia di'ak liu. Ami hotu iha ne'e presiza Maun Boot nia apoiu, rona no simu orientasaun ruma husi Maun Boot, atu bele lori setór privadu nasionál ba oin forte liu hodi bele lidera duni ekonomia ida iha ita-nia rai. Señór Primeiru-Ministru no maluk sira hotu, ami-nia espetativa boot liu mak atu setór privadu nasionál labele hela nafatin hanesan parte ida husi problema ba nasaun, maibé atu sai parte ida husi solusaun ba problema ekonómiku ne'ebé ita-nia rain hasoru hela. I ohin, señór Primeiru-Ministru, maun boot, halo afirmasaun ida: frajilidade la'ós permanente. I ami mós espera katak labele permanese. I tenke sai husi situasaun ida-ne'e. Obrigadu barak ba maluk sira hotu nia atensaun. No husu deskulpa karik iha ha'u-nia intervensaun liafuan ruma sala ka la monu ita-boot sira-nia laran. Tanba ne'e diálogu ida, ita presiza ko'alia ba malu, fuan ba fuan. I ha'u mós konkorda ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, bainhira ha'u hasoru, husu atu diálogu, Señór Primeiru-Ministru orientasaun, diálogu entre timoroan de'it. Haree de'it nia uma laran, ohin ita haree buat sira husi liur. Aproveita okaziaun ida-ne'e, maun boot, ha'u atu entrega ami-nia planu estratéjiku ba ita-boot, 2022, 2032. La'ós planu ida perfeitu, halo bazeia ba ami-nia esperiénsia rasik, enkontru sira, haree ba situasaun jerál setór privadu nian, ho ami-nia matenek balu iha Kámara Komérsiu, ami-nia vise-prezidente ida ba asuntus dezenvolvimentu ekonómiku, planu estratéjiku, doutór ida, ami husu nia kompila ami-nia planu estratéjiku ne'e. Programa balu ami la'o tiha ona, mas aproveita okaziaun ne'e mak hakarak entrega ba ita-boot. Para maun boot bele iha mós hanoin katak setór privadu mós iha objetivu ruma, iha target ruma. I la sees husi planu estratéjiku governu nian no programa nonu governu konstitusionál, maun boot.